mu gitondo cyo ku munsi wa kane igenekerezo rya 27 ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka no 2025 ikaze mu makuru ekano mu busesanguzi bwo ku mirongo y'urugamba. Amakuru y'uno munsi reka turabe ibiriko birabera hakurya murasirazuba bwa Kongo ku mirongo y'urugamba, aho hakurya ya Kanyaru n'abatavuga rumwe na leta ya Kongo abasanzwe bari mu mugongo wa AFC M23 imbwebwe za Sarambwe bariko baratangaza amakuru adaho ahwaniye n'ayari ku mirongo y'urugamba nkuko basanzwe babikora mu gushiranga ibitunguru canke mu kurunga, aho bako baravuga ibitaroranye canke ivyo kwibeshaho canke kugira babe baraduza icizere c'abakurikirana ibiriko birabera ku mirongo y'urugamba hari hakurya. Turaza tubabwire ibyariko birabera Masisi, ingendo y'ububisha n'ubugome ya AFC M23 ku bene gihugu abanyagihugu bari mu buhungiro. Turaza tubabwire mu Buvira wa Zarendo na FRDC igituma badahuza, igituma muzoguma atakibayeho, ata muntu agiye kuba briefinga canke kuba monitoringa, bashoboye kuba bandanya barasana nkuko baherutse kubikora canke baraye babikoze. Turababwiraho abasivile bagira kuri 14 abana babiri bavukana bishwe bagizwe ibyo bita execution, bishwe na AFC M23 ataco bazira babakuye hanaka. Turaza turabire hamwe n'abandi 12 bafashwe bagirizwa ko ari Wazarendo baca bagira ko barabaca imitwe. Idonido ni nyuma ya kano karuhuko. Ikaze mwidonido ryano makuru n'ubusesanguzi bwo kuri uno munsi wa kane muri kino gitondo cyo ku munsi wa kane. Amakuru reka tuyahere Masisi. Masisi hari inkuru itari nziza, ingendo mbi ya AFC M23 izimbwebwe za Sarambwe. Kubwaje mvuze ni ingendo mbi kuko bikora korerwa umwana w'umuntu bikora korerwa abene gihugu, bitari bakwiye ko babikorerwa abene gihugu bariko barazira gataka n'ubutunzi bw'isi yabo. Ariko ku ruhande rwa AFC M23 RDF Redi Tabara singendo mbi kuko ubwicanyi nibwo bonse nivyo bahoha eka niyo ico gikorwa umengo bahamagariwe hano kwisi. Bimeze gute rero mu ncamake aha Masisi. Masisi AFC M23 irikiragaragara igenda irica abashefu b'imiryango, sirtu abagabo canke abagore, eka nabitwa ko babagaragara n'abasore b'ibigango bivuye ku kintu kimwe batariko barahurizako. Aha ni mu gihe AFC M23 irikirasaba ngo bahunguke basubire mu mazu yabo, mu mavirage yabo. Aha ni Masisi nyene, sukuvati ngo bavuye mu Masisi ngo baja mu zindi territoire canke mu bundi buco buhanamiye Masisi. Oya, bari muri Masisi nyene, gusa bari ahantu biyegereranirije babona ko ari security, atamigwano irikira habera, atagukozanya ko hagati ya AFC M23 mbwebwe za Sarambwe na FRDC canke Wazarendo. Ati rero vyifashe gute? Twarababwiye ko izi mbwebwe za Sarambwe strategy zifise nuko zinyegeza mu banyagihugu kugira ntizigirirwe ibyo bita bombardement canke ngo babatake giturumbuka canke ubundi bwoba bwo gutinya canke no kutamenyera no kudashobora imirongo y'urugamba. Igituma ko baringinga abene gihugu ngo basubire mu mavirage yabo ni kugira AFC M23 izimwebwe za Sarambe ngo zishoboye kuba zoronka ahantu zinyegeza, ari byo dukunda kumva ngo babombarze ngo bene gihugu bagitsukuna kuriya kandi haba harimwo isinzi ry'aba enemy. Aha rero vyazanye imvururu, ndaje ndababwira ukungene bivyifashe. Ni miryango igera, nababwiye ko sumu individu ni miryango, bisigura umuryango ashoye kuba ari umugabo n'umugore n'abana nka babiri canke nka batatu canke nka batanu, mu gihe hari yamusanzwe mubizi ko ikibazo cyo kurondoka atari ngorane. Aha ni miryango, ndavuga imiryango igera ku majana 765 765 ménages bari kuri prison centrale y'Masisi, niho biyegeranirije prison centrale y'Masisi. Aha rero AFC M23 bakaba bakora bobrija ngo batahe basubire mu mavirage yabo. Ndatwa mucamuza kumbwira biyegeranirije gute muri prison centrale y'Masisi. Ibi nabibabwiye kuva kera mu biganiro nagenda akora byo ku mirongo y'urugamba, nabibabwiye kuva kera, ariko benshi ntibakunda kubitahura, bibaza ngo nugukavya, bibaza ngo nukubesha.
nako ndababwire ko n'ubu ndabisubiyemwo ahantu hose haza munsi ko hafashwe na AFC M23 imbwebwe za Sarambwe, RDF inkotanyi, abasogosi, haba Goma canke Bukavu, nta gasho na kamwe karimwo umuntu n'umwe. Ikintu bakoze bamaze kuba ariko barahonera ku mirongo y'urugamba, bajya abantu mwabona ngo 9,000, 7,000, 5,000, 6,000, nayo babwiye kuva kera ko nabana b'abarundi bakuwe mu makambi mu Rwanda n'abakongomani barekuwe, bagiye barugururira mu busho bwa Goma na Bukavu, babatwara kubagirisha training za gisirikare, birangira ariko urutonde runiniya, chiffre niniya, canke nombre niniya batorotse ari bajya mwakoma mubona bitorokera. Iyi prison centrale rero do Masisi nta muntu numwe irimwo, rero abanegihugu niho bahungiye mu gihe hari imigwano myinshi n'amabombardement hano i Masisi. Musanzwe mubizi ko ari Cucumiro, ariho hariko rabera ifumbire nyinshi rya RDF inkotanyi no muri Warikare. Aha rero muri prison centrale do Masisi hari menage zigera kuri 765 amajana 765. Iruhande yino prison hari ahandi hitwa ahandi hari menage 145, hari ingo 145 na ahantu hari tribunal dope. Tribunal dope naho nyene nta bikorwa na bimwe biriko birahabera, biyegeranirije aho muri sentare y'amahoro niko yitwa. Hari imiryango 145, aho hari iyindi miryango igera ku 1,200 iri mu duce tugenda dutandukanye twa Masisi, haba nyene ngo kuyandi mabohero, haba ku madispensaire, ngo haba ku bitaro bire abandone, ahantu hose hari ibikorwa ama infrastructure ya leta, haba mu mashure, haba mu bitaro, eka n'ahandi hagenda hatandukanye. Mugabo babona ko bari mu mutekano, nta bombardement hari, cible n'ibindi, niho bagiye bariyegeraniriza. Urumva bari mu buhungiro mu ncamake. Ariko AFC M23 mbwebwe za Sarambwe na ya strategie yo kubinyegezamwo, ya strategie yo kuvuga ati je mu mamenage ubwa turonkwinde turaronka tugirira kuvere canke aho tuza turagaruka kwinyegeza, aho tuza turatabaza ko barashe umwene gihugu, nuko biri mu ncamake. Aho mbere n'abene gihugu bavuga ati muko mwihutira kuduhungura mu gihe atani isabuni nta kintu na kimwe turiko turaronswa, tuzoba tugiye gukora iki mu gihe atamahoro tuhabona. Muri Uvira harumvikanye amasasu, aha muri Uvira harumvikanye amasasu imisi ibiri. Iyi misi ibiri rero vyasubiye kuba ku munsi wejo, aho Wazalendo na FARDC basa nabongeye gukozanya ko, ariko hoho nta wapfuye canke wakomeretse, kwa rukurasana by'ishavu nyene ritarabavamwo. Ariko ndizera neza ko nimba mutabimenye hari apfuye mu gihe bakoranyije ko Wazalendo na FARDC harapfuye abarenga 14 barakomereka ku mpande zose, harimwo na bene gihugu. Bapfuye iki? Ubu murabizi ko FARDC gisirikare ca Kongo kivugwamwo ubutrete kuva ku mukuru wa etat major naho atarashikwa kintoki. Mwagiye murumva ba Masunzu, mwagiye murumva ba Ciwewe n'abandi benshi bagenda batandukanye, abagenda baragirizwa ko baratanze Goma, abagirizwa ko batanze Bukavu, abagirizwa ko batanze Minembwe n'utundi duce tugenda dutandukanye, n'abariko baragerageza gutanga Uvira birangira bakuwe. Wazalendo rero ivuga ati nta cizere na kimwe tugifise mu musirikare wa FARDC, ahubwo yaba vyakunda faci beto ni naduha ibikoresho hanyuma twe tugende kuyiyatakira, abasigaye nabo bazoza baraza barinda aho twafashe, ariko nta cizere na kimwe tugifise. Rero ngaha ni mu gihe Wazalendo yari isanzwe ikorana neza muri French collaboration, inyuma yaho bagiriwe briefing canke monitoring, barabigisha ko batezwa kugwanira inyungu zimwe za Kongo, ariko bikabandanya bigaragara ko FARDC itashaka kubaha icubahiro bafise, ikibafata nkuko mengo nibibandi canke nk'abana babazanano muri Kongo. Nabo ivyo ntibashoboye kuvyemera, niho hacava gashavu nkuko musanzwe mubazi. Wazalendo baca baratuturana. Tujabuke hakurya mu misozi ya Mwenga muri Sud-Kivu, ahantu hitwa Kirungutwe habaye ambiscade, aho Wazalendo yakubise ambiscade pick-up 3 zizi mbwebwe za Sarambwe, aho babakoreye ico twokwita
babasigiye kujya kwa chaise vide. Abantu bari imbwebwe za Sarambwe zaraje zinjira muri Mwenga muri aka gace ka Kirungutwe, hanyuma zishitse indani barazigotera hagati barazicucuma. Iruhande yaho haravugwa drone zakoze akazi, indege z'intambara nazo nyene zarahaturiye, mbere wanashima n'ubu nyene imisozi ya Mwenga iriko iraka, ituma akotsi katarahera kotsi kanyuma na nyuma. Aha bimeze gute rero? Amabombardement yarabaye umwanya munini, ikiringo c'amasaha 6 kuva isaha 5 11 y'umutaga, isaha 5 z'umutaga gushika isaha 10 16h bakiriko bararasana amabombardement n'ayandi, indege zikora, FRDC ikora, Wazalendo bakora, FDNB ikora, birangira aka gace bakatse zino mbwebwe za Sarambwe. Hari ahandi havugwa kwibwa imisegetera, haribwe imisegetera igera ku mabaro 10. Izi mbwebwe za Sarambwe aho zishitse ntaco zisigaza, muhora mubona niyo bazinogeje sawa sawa, zisubira inyuma zifise imifuko y'amafarini, imifuko y'ibigori, imifuko y'isukari, ibibuni vy'amamesa canke amakoto. Uku niko basanzwe bameze. Rero barafashwe, bamwe bari bigize ngo abasivile, abandi bigira abawazalendo, bagenda bagiye nk'abagiye kugurisha iyo misegetera mu bice bikirimo FRDC birimwo n'abene gihugu, kandi ngira yari si kuvere kugira barabuko ngene baca binjiramwo. Barafashwe bafatanwa iyo misegetera, barabazwa, iyo bayikuye birangira bahabutse, kumbe niyo bivye ku bitaro ahari hategekanijwe gutangirwa imisegetera iri imprenye ya misegetera usanga nka Supanet, nka Karorero canke ubundi bwoko bw'imisegetera. Iyo misegetera rero ikaba yasubijwe ujejwe urongoye igisata c'amagara, aho bari bagiye kuyiba. Tukiri muri Kongo nyene hari ingeso yitse mbwebwe za Sarambwe, si bishasha, kuko no hava nshiramwe impuhwe nkibaza ngo ni bishasha, ariko niko bameze. Baremewe kwica, baremewe kunywa amaraso, nibinywa amaraso n'abasogosi, ariko twebwe tuvuga nk'abagirira impuhwe imiryango iba yabuze n'abanzira karengane baba ariko baricwa bazira isi agataka n'ubwoko bwabo, kuko RDF inkotanyi abasogosi rero tabara bariko barakora ibyo bita genocide y'abahutu hariya hakurya ya Kanyaru, hariya hakurya muri Antunga mu burasirazuba bwa RDC. Ngo bimeze gute? Hari ikintu citwa coalition pamoja kwa amani. Coalition pamoja kwa amani ni nka societe civile ijejwe ivy'agateka kazi na muntu, iratakamba yongera itabaza leta ya Tshisekedi, ariyo leta ya FRDC, gisirikare n'abafatanya bikorwa na Wazalendo ko boza hano hantu bagatabara, kubera abantu bicwa ku munsi ngo ni mesha, ari ibintu bitwa massacre et execution. Aha ni hehe rero? Ni Sud-Kivu nyene muri groupement ya Katana. Sud-Kivu muri groupement ya Katana, territoire ya Kabare. Territoire ya Kabare, iyi coalition ivuga ko AFC M23 izibwebwe za Sarambwe ubwa mbere baje batora abantu 12 babagiriza ko ari Wazalendo, abandi nabo babagiriza ko bakorana na Wazalendo. Aha ni mu gihe Wazalendo tuko turabumva waza shubijya bigira uwo kwibaza ngo nabantu bari simple, ariko abantu batinywa kuri no mirongo y'urugamba muri no misi Wazalendo irimwo. Rero iyo bagufasha bakika kuri Wazalendo batora ngo igisizo kiri aho bagaca umutwe, ico bakora bakaca umutwe bakawumanika kugira na bene wanyu nibaza baze basange hari cibutso c'umutwe wawe. Baheruka kwica rero 12 babafatiye rimwe, babagiriza ngo ni waza, aho bivugwa ko umwe muto muri bo yarafise imyaka 20, mukuru muri bo yarafise imyaka 40. Ils étaient âgés entre 20 et 40. Aba bakaba biciwe bishwe bazira ko boba bari ba partena canke basa canke bakorana n'aba Wazalendo. Inyuma yabo harishwe abafrere babiri, abahungu babiri bavukana nabo nyene barabexekise ahitwa Kaniora muri territoire ya Warungu. Ingendo rero bariko barayikora muri no misi, ngira nagashafu kenshi yuko ivyo basavye canke ivyo barasaba babona atakintu na kimwe kiriko kirakurikizwa.